Rep a palun kɛ kui̱ gankun. Rep a palun ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ gankun kɛ ɣöö ca ba̱ny yiëë Kuoth ɣöö nɛmɛ bia lɔ la̱t kä ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ juc. An tɛkɛ pal mi la pal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri la lar a jɛ ci raan dee lam lia̱a̱ ram mi ci mi jiääk ciɛ lat ciɛ dee lam lia̱a̱. Ala gua̱a̱th ɛmɛ banɛ pal kɛ jɛ ɛn tämɛ yɛn ɣɛl deri. Cua la Kuoth dapädun kɛ kui̱ gankun tin kɔn tin riet kɛ mäckiɛn gaatkiɛn. Cua la Kuoth dapädun kɛ kui̱ gankun tin kɔn tin riet kɛ thuŋ mäcnikiɛn gaatkiɛn. Nyuɔthɛ gaat dap in ɣöö dap puɔ̱nydɛ näk ɛna kä nyuɔthɛ jɛ kɛ bä ɣöö Kuoth a pal yɛn ɛ. La laarɛ jɛn ciɛ laarɛ ram ɛnan pal jɛ. Ɣöö jɛn cɛ naath cɛ kɛ dee nä. Mi ca jiö jɛn gua̱n ɛmɛ pal jɛ kɛ thuɔ̱k ɛ cɛ duel ɛ cɛ gäk kɛ thuɔ̱k. Jɛn derɛ raan derɛ nä. Nɛy ti kɔn ti wëë ɛn tämɛ ti liŋ yɛn kɛ wä Bor kɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ, Puɔl Naŋ bɛ duɔth. La wä Puɔl Naŋ bɛ duɔth rɛy Bor kä Jɔŋlei. Kɛ gaat tin kɔn ti naŋ kɛ ko̱rɛ kɛn kɛ gaatkun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ciek kɛ duun 2013. A rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Mëë cu wur mi cɔal kɛ Gatwec Mac Ŋuth. Cuɛ nuɔ̱ɔ̱ri cuɛ kä thuu. A ba kuänydiɛn päl rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Jubɛ. Cua kä ka̱n ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cua kä rɔl rɛy kɔ̱k kä kɛl. Tukdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ni mëë bä kɔn ni määr. Ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kän cakɛ luäŋ kɛ kuɔ̱ny. Rɛy ko̱ri diaal ni kä ko̱ri tɛr kɔn a jɛ lap tuɔɔk kɛ ko̱r 2013. Mëë nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri door to door a Gatwec Mac Ŋuth. Ja tuɔɔnä walɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔn. A jɛn naŋ dep in di̱i̱t a la dep gan ja̱a̱ni. Ko naŋ a jɛ ro̱o̱ lɔɔkä Makal Kuɔn ɛ wur Buli. Mi runi ɣöö jɛn ɛ gar gɛɛ kä mi känɛ ca̱rä känɛ gɔ̱ŋ. Kä gaat ti kɔn wä röm kɛ jɛ kɛ gaat gua̱ni kɛ mi ci jɔɔy. Mi lɛl ŋuani duun 2013 mëëdan. Ram mi dee ti kui̱ mi känɛ kui̱ mɛ ga̱a̱c kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mëëdan känɛ rɔɔdɛ lɛ ciek kɛ tuɔɔk jiöŋ wur jäŋä näk na kɛ duun 1991. Ɛ naath ɣëë kumɛ te ram ɛ kui̱ kumɛ te ram ɛ gua̱a̱r dee mi nan ɛ kuɛ support. Ɛn walɛ ni mɛ gaat ti kɔn tin jiɛc ɛn walɛ mi la̱rä dieth tin kɔn i̱ cɔal kɛ manä dapä ɛl dɛri duel Kuɔth. Mi la̱rä dieth. Ɛn walɛ ni mɛ ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ mɛ ŋa̱c kɛ luɔtdɛ. Gan mi ku raandɛ kucä näk näk jɛ jɔc ɛ ŋäcɛ. Mi luni ɣöö jɛn cɔl ɛ Kuoth kɛ kui̱ dapädun. Ɛ ɣöö Kuoth mi nhɔkɛ jɛ. Kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn ŋuɔ̱t kɛ mi kua bi lany ful ni tämɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mi ci pëël. Mi ca dun ɛ ca ŋi̱i̱c nɛy diaal. Salva Kiir Mayardit mi län ro̱l ɛ kä kɛnɛ family dɛ. Gan mi ŋuɔ̱t mi kua bi lany ful ni tämɛ Kuoth mi nhɔkɛ jɛ. Jarɛ nan in jäl kɛ jɛ. Ciɛ bi luny jɔw. Mi luni ɣöö pal ɛmɔ jɛn in thiec kä yɛn ɣɛl dɛri duel Kuɔth ɛn ɣöö Kuoth cɛ yɛ ba̱ny juc. Kä cɛ lar yɛ wee cuarɛ wiee kɛ kui̱dä cäŋ ɛ naŋ jɛ jɔc jiath riɛw. Ci män pa̱a̱r mɛ naŋ kɛ Jesus jɔc jiath riɛw. But cuɛ kä liɛc mɛ cɛ kä liɛc cɛ kä jɔc nyier Jerusalem cɛ wee cuarɛ wiee kɛ kui̱dä pa̱a̱rɛ kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun. Kä ca yɛ ba̱ny juc kɛ ɣöö yɛn ca lar ɣöö yɛn pa̱nykun mi tëëkɛ gan mi tëëkɛ juec ciɛ kɛ tëëkɛ ram mi tëë mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ. A jɛn a ka̱n yɛ ba̱ny juudä ciɛ ka̱n yɛ ba̱ny piny ciɛ kɛ gaat ti rɛɛni cɛ yɛ ba̱ny naath. Nɛmɛ gua̱a̱rdun ɛ ɣöö jɛn bia Kuoth bia thiec kɛ kui̱ gankun tin kɔn tin riet kɛ gaatkiɛn mac, riet kɛ gaat manikiɛn mac today. Ɛn bi Kuoth ɛ la̱t. Ŋa̱thɛ jɛ ɣöö Kuoth bɛ la̱t. Ɛn ni gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bi kään ci rɔɔdɛ riet ɛ täämɛ. Kä kɛ nɛy te diaal ɛ tɔ̱ te kui̱ kumɛ tɔ̱. Gat nuɔ̱ɔ̱rä mi naŋ mac mi nyieny kɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ dɔ̱diɛn a ci luny jɔw. A ci luny jɔw. Kɛ ɣöö kuay tin kɔn tin na̱k kɛ walɛ kɛn gaat tëë kɔn tëë ca gua̱nikiɛn kɔn näk kɛ 2013. Kɛn gaat tin tiɛɛn ti kɔn i̱ nyieeny kɛ naath ɛ täämɛ kɛ kɛn gaat tëë kɔn ɛ ca gua̱nikiɛn ca näk kɛ 2013. Mi tëëkɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mi ci liɛŋ ɛn täämɛ. Ɛ cɛ bi liɛŋ ɛn täämɛ kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. A ba naŋ ɛ la wä naŋ kɛ jɛ front line ku gaat ja̱a̱ni lɛ nyuur. Nyuur kɛ la wä kɛn mi kua la wä nä. Waŋ köör ba kulɛ ŋuac kä Jubɛ gua̱n te gatdiɛn thi̱n. Pal nɛ kɛ kui̱ kä ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal kɔn. Tin ŋuɔ̱t kɛ mi nyieeny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ kä ca thuɔ̱k ŋa̱c ɛ kɛn. A gua̱a̱th kɛ kui̱diɛn. A gua̱a̱th kɛ kui̱diɛn pal ɛ ɣöö kɔn i̱ ci Kuoth ɛ lar i̱ ca raan dee lam lia̱a̱. A jɛn gua̱a̱th in ro̱ŋ raan kɛ ɣöö bi Baibol käp kɛ thuɔ̱k. Kä bi bɛ cɔl kɛ thuɔ̱k Kuoth Nhial kä bɛ la̱t. Kɛ ɣöö ram mi näk ji̱ bi Kuothdu yi̱ŋ jiö. Bi Kuothdu yi̱ŋ jiö ɣöö lätni ɛ kä bɛ lät kä ji̱. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn ba̱ny juc. Laarɛ kɔn ɛ ɣöö ci na bi li̱w. Kuoth Nhial cɛ kɔn ba̱ny juc. Mi luni ɣöö jɛn ruac ɛn nhiam ɛn göörä bä lar mani dapä diaal. Yal deri duel Kuɔth diaal kɔn ta palä. Since day one nɛ ci lia̱a̱ cɛ tuɔɔk ni kä Nasir. Ŋa̱c jɛ ɣöö tin diaal tin kɔn in la̱t kɛn täämɛ te yɛn gulgulä. Lakin palä mɔ ca request kä yɛ kä la̱tdɛ jɛ. La̱tdɛ jɛ. Amäni ji̱ ram mi liŋ amɛ gua̱a̱r di mi ti̱i̱ thi̱n kä ruaadu kɛ kɔn diaal pal kɔn pal nɛ kɛ kui̱ gan kɔn. Ti la gan nuɔ̱ɔ̱ri tin kän mi̱er ɛn täämɛ. Kä ci wur jäŋɛ jɛ nyuɔ̱th kɛ jɔc ɛ ɣöö ŋän ɛ naan ɛ do̱run. Kɛ ɣöö min tɛɛr kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ ko̱r kumɛ. Ni cäŋ ɛ ca gaat bul kä Nathɛr. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ la guɛcni wä kɛn ci ŋakni kɛn. Kɛ ɣöö min tekɛ gua̱a̱th ɛnan tekɛ kɛ passport ni kä ca passport ni kiɛn käp. Ala ɣöö tekɛ kä citizen ku wur jäŋɛ kɛ lɛ näk kɛ nɛɛkiɛn. Ku wur jäŋɛ kɛ lɛ näk ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kuan nɛɛkiɛn ɛ tiac ciek rɛc. Kä tekɛ guic mi ca jiɛɛn ɛmɔ walɛ ci Makal rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn Makal lɛ ji̱n gat gɛɛkä. Kɛn kuay ti kɔn wi̱i̱nä kɛ kuay gaat kɛ yɛn gaat gɛɛkä da̱a̱r rɛw. Run ɣöö Kuoth wec gɛɛkä Kuoth nuɔ̱ɔ̱ri. Kuoth ɛ mat yɛn gɛɛ a yɛn a jɛ yɛn a gaat gɛɛkä ti kɔn wi̱i̱nä. Uncle, ci bi luny jɔw. Ci bi luny jɔw. A jɛ riet in go̱o̱r ɔn ama ba lar yɛ. A ci ma lam ɛ lat thukä thiec ni Kuothdä. Ba pal kɛ kui̱du bä ba rɔɔdä mat ji̱ palä ba pal kɛ kui̱ gatdä nuɔ̱ɔ̱rä ma ci cia jiɛɛn ɔ. Biɛ rɛɛt gan ko biɛ lɔ jiɛ. Mi gɔaa kɛ puc ɛ ɣöö dee rat dee gaat ran lɔ te dee kɛ lɔ te canä. Mi gɔaa kɛ puc ɛ ɣöö bi gaat ran lɔ te canä bi ciek di lɔ can kɛɛl kɛ män dee wi̱i̱ cɔwkiɛn ɛ tɔ. Mi ti kɛ riɛm kɛ nuɔ̱ɔ̱ri a ji̱n Bol Col Gɛɛ. A ti kɛ riɛm kɛ nuɔ̱ɔ̱ri yɛn ɛ gaat buli tin kɔn i̱ ci nööŋ ti wä nyieny kɛ lɔw. Gaat gua̱a̱r ba gat jäŋ a duer kɛ kä ba gat nuɔ̱ɔ̱rä ba nä. Ŋän ba raar kɛ kui̱ fundraising ɛ tɛkɛ ti tɔt i̱ go̱o̱rä bä nyɔk kɛ lat thi̱n fundraising lat ci di̱t kä ŋä ce̱tkɛ mɛn ŋä yɛnɛ. Yɛnɛ kä diaal ɛ ti tɛkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ ca rɔ mat kä fundraising ɛ latkɛ. Ti go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba gaat kɔn ba kɛ luäk. Before kanɛ wä thi̱n gaat kɔn ka thi̱n. Ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k rɛydiɛn ci wäŋ waŋ tëëkɛ cɛ jɔɔc kä kɛ ca pi̱w bädɛ kɛn. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k rɛy ga̱a̱n da̱ŋ bäkɛl pilath gat da̱ŋ bärɔwdiɛn ëëdan ëë wa bar ko̱r pa juɔ̱ɔ̱t ti la gaat cieŋ tin bek kɛ ŋäk kä yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn ɛ guic yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ tekɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k rɛydiɛn ɛ ca pi̱w ca kä ka̱n ɛ kɛn lar na Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac. Tha̱a̱ŋkiɛn ŋuɔ̱t kɛ kɛ mi tëëkɛ lakin tëëkɛ. Gäni ɣöö jɛn kɛn gaat da̱ŋ diɔ̱k rɛydiɛn cärɛ mi ci waŋ tëëkɛ cɛ jɔɔc ko̱ ca pi̱w ca kä bät. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ lar ɛ Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kä lar ɛ Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛ palun mëë ci nɛy ɛ thiey kä pal kɛ yɛn i̱ ciaŋ. Min larä ɛ ɣöö ɣän lat cɛ di̱t kä ɣä cä län ɛ kɛɛl ɛmɛ cɛ kɛ mi ŋä yɛnɛ. Ŋän ba raar kɛ kui̱ kä ɣöö raan mi ca ji̱ dap kɛɛl kɛ naath mi tɛɛkɛ mi ci ben tɛɛkɛ mi la lät i̱ cäŋ la̱t kɛ jɛ wei. Ciɛ ɣöö ci lɔw cikɛ lät kä ciɛ ɣöö ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ lät through lɔw ciɛ moment. But kɔn tɛkɛ lät kɔn ti ŋuan ti lät kɔn kɛ ce̱tkɛn tämɛ mɛ te kɔn ɛ tämɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö canɛ thiɛ duel wal. Duel wal an lät ɛ niɛŋ kɔn kä ŋäc kɔn ɛ bɛ ɣöö kɛn tin kɔn ɛ jäl kɛ na ciek kɛ arbiɛny tin kɔn ɛ jäl kɛ nɛ kɔn. Ɛn ja̱thdiɛn jiäk ɛ niɛŋ kɔn kɔn ɛ ti. Mi run ɣöö ɣän mëëdan ɛ ba raar kä go̱o̱rɛ jɛ bä luäk bä thiek kɛ yɛn ɛ ti diaal ɛ ti te gua̱a̱th ɛmɛ ti ciɛ ɣöö ci nɛ kɔn cikɛ lät duundɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ di̱t. Duɔ̱ɔ̱r cɛ di̱t kɛ dup diaal ti ŋuan ti cɛ bi luäk ni kɛ kɛ mi latdä kɛ. A jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔmɛ bek kɛ ŋäraar kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɣän biaŋ luɔ̱ɔ̱l la nyandɔw kɛ kui̱ gan kɔn da̱ŋ bäkɛl tëë kɔn tëë cia nɛn tëë ca bul kä Pathai. Gaat tëë kɔn tëë cia nɛn tëë ca bul kä Pathai. Ka rɛy duel wal kä kɛn pa̱nykiɛn cuckɛ. Ca gat kɛl wä nyɔk kɛ ma bar kɛ jɛ kä Pajut. Plus tha̱a̱ŋ gan tin kɔn ti te kɛɛl kɛ kɛ ti la gaat cieŋ bä. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔmɛ laarɛ jɛ tɛkɛ ram kɛl mi ci gaat ɛ tɔ̱ cɛ kɛ nɛn kä media kä go̱rɛ jɛ bä ciötdɛ ba lar yɛ kɛ ɣöö mi wa̱cɛ wä ka̱m raan. Mi wa̱cɛ wä ka̱m raan ɛ ɣöö deri yɛ ka̱m yio̱w biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä jɛn puɔ̱nydɛ ram kɛl kä kɔn. Ram kɛl mi lät kɛl kä kɔn. Cɛ ŋä nɛn rɛy cuc dee mi ta̱a̱ thi̱n kä cɛ nhɔk kä cɛ gaat cɛ kɛ nɛn cɛ ŋä jiɔ nyandɛ wä ca ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n cuci. Ɛn ɣöö lätdi nyin wei kä lätdi fundraising ɛmɛ ca nɛn ɛ ɣöö cuci kä go̱o̱rɛ jɛ bi luäk. Mi luni wä ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ manda bä mi ci nɔmɔ ciɛ lat kä ca thiec bä nɔmɔ. Kä yɛn diaal yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛɛkä. Mi luni wä jɛn puɔ̱nydɛ ciötdɛ cɔalɛ Nyatɔɔni Ruay. Cɔalɛ Nyatɔɔni Ruay tɛk kä US. Mama Nyatɔɔni Ruay ɛ ciek nuɔ̱ɔ̱ri mi ci dap kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ lar ɣöö gaat kɛn tämɛ dee kɛ li̱w kɛɛl kɛ gaat ɛ tɔ̱ mɛ ta̱a̱ piny cieŋ. Mi wi̱i̱ Nyatɔɔni Ruay mi wi̱i̱ jɛ wä jiäk kä jälɛ kɛ message ɛ jɛn message da̱a̱ kɛɛl ɛmɔ kɔn ɛ Nyaruay ni Nyatɔɔni. Ta̱a̱ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti la jur ti ca kɔn nɛn ɛ kɛn jur ti la jur ji̱ nuɔ̱ɔ̱r bi̱i̱n mi kula ruac kɛ ŋä. Ɛn larɛ jɛ yiëë ɣöö nɛmɛ cɛ ciek kɛ ko̱r 2013. Nɛmɛ ca thuɔ̱ɔ̱dɛ ca nɛn mëëdan ko̱r 2013 ci ja̱a̱ŋ tëë kɔn dee cɔal kɛ la̱t kɛ duundiɛn ɛ kɛn plandiɛn ca nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ca kɛ brainwash ciɛ ca kɛ blindfold. Tëë diaal tëë kɔn ɛ la̱tkɛ i̱ wa jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ɛ kuum mi ca lät kɛ wut mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit ŋa̱r kɛ kuum ɛ ŋa̱r ɛ wut mi cal kɛ Riek Machar. Mëë ci wä ku lo̱o̱ duɔth rɛy kɛn puɔ̱nykiɛn kɛn 63 tribes tëë kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ wut ɛmɛ ca thuɔ̱l ɔ nɛn. Ni niɛn dhɔriɛn puɔ̱nydɛ thil pa ca thuɔ̱c ca nɛn tëëkɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti la jur ji̱ kuec Jubɛ ti lät kɛɛl kɛ kɔn ti ca ŋä nɛn ɛ kɛn kä li̱eŋ kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋä mɛ. Ci kɛn ɛ jiɔ nyandɛ wä bi nɛy i̱ luäk bakɛ luäk kä community da mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ka thi̱n ciek ɛmɔ ciek kuec Jubɛ. Ja thul kä community diɛn kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn bɛ luäk kɛ riɛk ɛnan tekɛ kɔn ciek kɛl ɛ ciek jäŋä. Ɛ ciek jäŋä mi la ja̱a̱ŋ Bar Kadhal, ciek Bar Kadhal. Ciek ja̱a̱n ni Bar Kadhal. Cäŋ jiɔ nyandɛ wä la guɔ̱rä cio̱wdu ni ciaŋ kä mi la̱t kɛ Salva Kiir Mayardit ciɛ mi nhɔakɛ nɛy diaal. Cäŋ jiɔ cä dap kɛ gaat ciek kɛ gaat kɔn in buɔl kɛ Salva Kiir Mayardit. Riɛk in la̱t kɛ Salva Kiir Mayardit bɛ thuni puɔ̱nydɛ. Cäŋ jiɔ kɛ ɣöö cu ji̱ kɛ ti kɔn in lätdi ɣän bä ji̱ luäk kä community diɛn. Mi luni ɣöö nɛy ti̱ti̱ mi wä yio̱o̱kiɛn ɛ ben cäŋ kɛl bä kɛ la̱r yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri amäni ciötkiɛn. Kä jɛn a la̱rä jɛ yɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ ko̱r ɛmɛ mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ täämɛ. Kä mëë na̱kɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri na̱kɛ kɔn kɛ ɣöö banɛ South Sudan banɛ jɛ free. Nɛy ti̱ti̱ ti̱m ni kɛn kä guɛy kɛ kɔn ɛ kɛn. Ci nyaar ruac cɛ lat ɛmɛ cɛ nyɔk kɛ käni la̱rɛ kɔn diaal läär yɛn nɛy ti naath ɛn ɣöö mi wa̱a̱ ji̱ wä ka̱m nyaar ruac. Mi cɛ kän ki̱n ŋäc jɛ bi mama nyaar ruac biɛ jɛ. Mama nyaar tɔ̱ ni ruac kä US cɛ ŋäc jiɔ nyaar dɔɔ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋä. An ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mama nyaar ruac. Mi wä yɛn mama nyaar ruac wä jɛ a ram kɛɛl mi ciɛ nhɔk wä jɛn bɛ lät kɛɛl kɛ mɛri nyaar dɔɔ. Ba gaat tin kɔn tin cuc ba kɛ luäk. Min dɔ̱ŋ di la information ɛn görɛ wä bä nyɔk kɛ mi ka̱mɛ kɔn i̱ kɔn in cal kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ci jɔw cɛ ben ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ kɛ wä run kä ruacni ti wä run. Ca lar kɔn ɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ka go̱rä go̱r kɛ gua̱nan ti naath tekɛ thi̱n. Kuɛ ruac päl ɛn täämɛ kä ɣöö yɛn pa̱nykun bia lar ruacɛ kä bia lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ te nɛy gua̱a̱mɛnɛ. Mi tëëkɛ mi ci wä kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ji̱ ram ɔ cu gua̱a̱th mention lar jɛ ɣöö ci nɛmɛ ben kä kɔ kɔn ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti te rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ rɛy lɔɔkä tëë thi̱n. Ɛn ɛ thar jiɛɛn ɛn ca ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ca kɛ la̱th thi̱n mi kuakä lɛ tuɔm thi̱n nyuɔ̱ɔ̱rä thi̱n kɛ kɛ kä cuarɛ kɛ la̱th. Kɛ ɣöö wur jäŋä jɛn plan ɛn tämɛ wa yɛn ba yɛ wä thär kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Nɛmɛ mi göörä ɣöö bi nyɔk kɛ ma ka̱mɛ yɛ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ no̱ŋä raar ɣöö ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi thiec yɛ. Lakin bä yɛ la ka̱mɛ nyaar ruac kä mi ci ŋäc jiɛ thia̱k kɛ ɣɔ̱ɔ̱k kɛɛc. Ɛn tämɛ la bumɛ tet ɛn luny dee raar ɛn ɣöö jɛn bä nɛmɛ bä nyɔk kɛ lel nɛ bä nɛmɛ lɛl ɛnɛ puɔ̱ny la cucɛ. Kä min te wanɛ mɔ a go̱o̱rä ɣöö wäŋ nɛni diaal bikɛ te thi̱n cɛ wäŋ na cɛ kɛ ri. Ɛn tämɛ kɔn nɛy diaal kɔn ruac kä media dak raan ɣöö bi raan niɛn kɛ tha̱a̱ŋ bä däk te kɔn ɛ niɛn kɛ kɔn. Kɛ ɣöö wäŋ kɔ la te ni kɛn kɛ telephone ni guic nɛni min tuɔɔk. Te ni ji̱th kɔ kä telephone ruac nɛy la ɣöö telephone ni kɔ bumɛ tetdɛ ɣöö bi raan biɛ jiɛ. Kɛ ɣöö jɛ ruac naath kɛ ti kɔn wëë kɛ naath kɛ plan ti kɔn la̱t kɛ ɛ enemy dan. Mi tëë kɛ ram mi laar jɛ ɣöö jɛ ni bɛ luäk kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn a jɛ la̱tdan nɔmɔ kɔn diaal. Ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mama nyaar ruac kä ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ nyiri South Sudan da̱ŋ rɛw. Nyiri South Sudan da̱ŋ rɛw nyɛ ja̱a̱n Bar Kadhal kɛnɛ ciek kä Jubɛ mi ciɛ lar ɣöö ɣän bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ciɛ lar kä lɛpdɛ ɣöö ɣän bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nɔŋä raar ɛn ɣöö mi ti gua̱a̱du mi ti thi̱n nyɔa yɛ kɛ mi jiök yɛ. Ala nɛmɛ cɛ ben kä cɛ kɔn jiäk kä jɛn thokdɛ bɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Cɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ ni wän kän tämɛ bɛ ku bɛy ɛlɔ̱ŋ. Bɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ kä kɔn kä bɛ cua jɛn thokdɛ a banɛ cu breathe. Ram mi ci rɔɔdɛ tɔ̱w kä rɔɔdɛ tɔ̱w duundɛ bi gua̱a̱th cu ben kɔ ji̱n wi̱c cu luɔc ganku. Kuanɛ jɛ thuk kä kɛɛl ɛ thil ŋɔ̱a̱ ŋa̱c jɛ wä canɛ lät kɛ gua̱a̱th mi bäär kä tɛkɛ ti ci wä jiäk. Tëë diaal ɛ kɔn ɛ ci wä jiäk mɛ kään duɔ̱ɔ̱r ɛ pɛn go̱o̱nɛ ba̱nynɛ kɛ jɔw. Ɛn gua̱a̱th mi ci naath cikɛ thiec thi̱n moment dan thilɛ rat dädiɛn bi ɛ jakä bum. Arbieni kɔn in jäl kɛ naath. Pi̱w ti kɔn in math kɛ kɛn. Wa̱a̱r ti kɔn in lath kɛ gaat in jäl kɛ cio̱kiɛn. Kɛn tɔ diaal ɛ tɔ̱ɔ̱k ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛ nyinkun. A jɛn kua̱l a la̱r ɛ Kuoth Nhial tɛth lɔaac kɛ jɛ ɣöö jɛn cɛ mi gɔaa cɛ la̱t kɔ cɛ do̱r cɛ da̱a̱k. Mi kään ɛ tha̱a̱ŋ kɔn nööŋ kui̱ yiëër kɛ tha̱a̱ŋ kɔn cäŋ nɛmɛ canɛ dee luäŋ. Nuɔ̱r ba cia lät ni kɛ tukdɛ mäni mi cär kɛn täämɛ. Lakin cuanɛ ŋɔ̱a̱ŋ kuanɛ jɛ thɔ̱ny piny ɛ jɛn thɔ̱kdɛ nɛmɛ. Nɛmɛ jɛn thɔ̱kdɛ bɛ bɛy ɛ puc. Bɛ bɛy ɛ lo̱ŋ ɛ bɛ leny ni tukdɛ. Bɛ bɛy ɛ lo̱ŋ ɛ bɛ leny ni tukdɛ. Duundɛ ɣöö jɛn kɛ gua̱a̱th mi a benä banɛ cu breathe. Nɛy diaal kɔn tin thol kɛ yio̱w ɛ kɛn kɛ kui̱ mɔmɛn ni dan cu waŋdu kum. Ji̱n ciek ɛmɔ bi waŋdɛ bi ma te lätdɔ cu waŋdu cu kɛ kum kɛ raan. Dääk ni jɛ pay pay tɛn tɛn. Kɔn diaal ŋuan kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tekä overseas. Mi wä raan wä tekɛ paydɛ tɛndɛ paydɛ tɛndɛ kɛ ɣöö cikɛ nyin liakä. Mi wi̱i̱ kɛ ɣöö thöpɛ pay tɛn ɛ tɔ̱ ba rɔ̱diɛn wä duat wi̱ni mi. Ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. A jɛn ɛn go̱o̱rɛ ɣöö ba lar kɔn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn gua̱a̱mɛ jɛ kɔn thilɛ lat ɛ thi̱n. Kä ci kɔn lɛ kuɛn ni mäni tämɛ ciek kɛ mëë ci kɔn wä däär. Kɛ ɣöö min duaal lɔc tha̱a̱ŋ naath ɛ ci lät kɛ naath ɛ ɣöö mëëdan ɛ moment ca kɔn käp ɛn ɛ kɛ tet. Cu tha̱a̱ŋ naath wä jak ni jɛ kä business. Cu tha̱a̱ŋ naath wä jak kä business. Ala ɣöö cua wä kuɛn ni män kɛ kɛ la duɔl kä yio̱w ba wä kuɛn ni kɛ män. Ɛn tämɛ nɛ mɛ cɛ thil kuɛn män. Nɛy ti kɔn in duɔl kɛ yio̱w anɛ mɔ kɛ ji̱ lieth. Ti go̱o̱rkɛ ni jɛ banɛ cɔ̱ɔ̱diɛn banɛ cuŋ. Ɛ dee ni kɔn dhök. Ɛ kɛ ci ciek kɛ dee ni tin kɔn in tin kuɔmɔ ni mi̱em ɛ kɛn kä Salva Kiir Mayardit. Dee ni mi̱em ti kɔn in kuɔmɔ ni mi̱em ɛ kɛn. Ɛ dee ni kɔn ɛ kɛ dhök ce̱tkɛ min dhökɛ kɛ wä jiɛc kɛ ciëënikiɛn. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi̱eeŋnɛ kɛ. Muɔ̱cnɛ kɛ kɛ ja̱th mi ba gɛr di bamni. Muɔ̱cnɛ kɛ kɛ ɛn mɔ dee kɛ lɛl amäni wa̱a̱rkiɛn. Ci la̱t ben, ci la̱t bɛ raar. Gua̱th diaal dee kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Thopɛ te dun kä bi Kuoth kɛ col. So jɛn comɛ nanɛ ba ka̱m kɔn mi ciek kɛ wänɔ. Plus ɣöö män diaal tin kɔn ni pal kɛ Kuäär Yecu. Mani dapä diaal yɛn ɛ ji̱ jun kɛ kui̱ gankun tin kɔn tin wëë ko̱o̱r. Tin ca nyɔk kɛ mi ca blindfold ɛ wur jäŋä today. Wuni diaal tin kɔn i̱ cal kɛ gaat Nuääri. Tin ŋuɔ̱t kɛ mi kua Salva Kiir Mayardit kua ɛ support ɛ kɛn ɛ ci kɛn ɛ ŋäth. Ɛn ɣöö jɛn ɛ thuɔ̱k kɛn ɛ do̱riɛn. Ala mi̱eth kuan ti ca la̱th ni kuän nhiam ɛ kɛn. Palä kɛ kui̱diɛn wä ram mi ci ciöötdɛ ciɛ kap. A wëë do̱r Nuääri ɛn a gua̱a̱th mi te Nuääri tekɛ ko̱r thi̱n. A ci luny jɔw. Palä kɛ kui̱diɛn inɔ. Thiecɛ Kuoth ɛnan ɛ cɔal i̱ Kuoth dapä. Thiecɛ Kuoth dapä kɛnɛ Kuoth ɛ cak naath. Män diaal thiecɛ Kuoth dapä. Män jɔwni diaal. Tëë ca cɔwkun nä kɛ 2013 bia raar. Män ni pac cɔwkiɛn nä today. Parɛ wuni te rɔɔd te wëë tɔ. Ca lɛ Kuoth kɛ kui̱diɛn ɛ ɣöö kɛ luny jɔw. Wuni te rɔɔd te wëë tɔ. Kamɛ kɛ juc. Wuni diaal i̱ ca rɔ̱diɛn jiɛc. Ciöl ɛ wuni tin na̱k kɛ cɔwkun, ciöl ɛ kɛ män, ciöl ɛ kɛ cɔwkun. Ciöl ɛ kɛ cɔwkun. Ciöl ɛ kɛ cɔwkun. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci lɔcdä lat rɛy dhɔaaran. Rol Gaa Jaak Kiir. Jaak Kiir community ci lɔcdä tɛɛth. Cɛ tekɛ gua̱th ti ci pɛn today. A i̱ ɣöö biba. Dee bä raar mi nan kä raw duŋdɛ ɣöö ci ca wee pua̱t kɛ lia̱a̱. Bä raar wurun. Kɛ ɣöö gaat Pul Wäär. Gaat Pul Wäär ŋänɛ ri̱pädun. An ŋa̱cä jɛ ɣöö ciaŋ a bi let down. Mi cä bä raar wurun kä bä raar wä muɔlä kɛ ɣöö cä gat tun ni ma kua ca jiök kuŋä prove wrong. An ŋa̱cä jɛ ɣöö bɛ ŋä prove wrong. Ŋa̱cä jɛ ɣöö ka̱a̱cni diaal kɔn ca ka̱a̱c go̱rkɛ ni ɣöö ba Nuäär ba i̱ da̱a̱k. Ɛ yɛ kua̱ liep kɛɛl bä burun bä rɔw kɛɛl. A Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Panɛ rɛy ji̱ŋdan ŋuɔ̱t thi̱n. Kä jɛn inan i̱ cia liŋ wä mi wä ran wä ka̱m nya̱a̱ ruac ŋäcni lät kɛɛl kɛ kɔn. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ nɔŋ a raar Kuoth malä kɔ te kɛɛl yɛ banɛ lɛ jiɛn walɛ.